ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਵਰਲਡ ਨਿਊਜ਼ ਦੇਖ ਰਹੇ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਰੋਮਨ ਬਾਜਵਾ। ਖਬਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਰ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਨਜ਼ਰ ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀਆਂ ਹੈਡਲਾਈਨਸ ਤੇ। ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਹਮਾਇਤ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ 7 ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਾਂ ਨੇ ਅਮਰੀਕੀ ਵਿਦੇਸ਼ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਲਿਖੀ ਚਿੱਠੀ। ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਸਿੱਖ ਅਮਰੀਕੀਆਂ ਲਈ ਵੀ ਖਾਸ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਵਿੱਚ ਸਿੱਖ ਫੌਜੀ ਅਫਸਰ ਕੈਪਟਨ ਘੁੰਮਣ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ। ਜੌਨ ਮੌਨਸ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਇਹ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਸਿੱਖ ਅਫਸਰ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਵਧਾਇਆ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਾਣ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕੀਤਾ ਐਲਾਨ। ਜਨਵਰੀ ਵਿੱਚ ਫਾਈਜ਼ਰ ਵੈਕਸੀਨ ਦੀਆਂ 2,50,000 ਲਿਆਂਦੀਆਂ ਜਾਣਗੀਆਂ ਹੋਰ ਡੋਜ਼ਾਂ। ਕਿਹਾ 31 ਜਨਵਰੀ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਗੀਆਂ ਫਾਈਜ਼ਰ ਅਤੇ ਮੋਡਰਨਾ ਦੀਆਂ 1.2 ਮਿਲੀਅਨ ਖੁਰਾਕਾਂ। ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਿਕਾ ਕਰੀਮਾ ਬਲੋਚ ਦੀ ਲਾਸ਼। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਫੌਜ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਮਨੁੱਖੀ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੇ ਕਾਨੂੰਨ ਦਾ ਚੁੱਕਿਆ ਸੀ ਮੁੱਦਾ। ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਇਨਸਾਫ ਦੀ ਮੰਗ ਨੇ ਫੜਿਆ ਜ਼ੋਰ। ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਮੌਕੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸਜਾਵਟ। ਹਰ ਸਾਲ ਧੂਮਧਾਮ ਨਾਲ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੇ ਮਨਾਏ ਜਾਂਦੇ ਜਸ਼ਨ ਇਸ ਵਾਰ ਕੋਰੋਨਾ ਦੀ ਮਾਰ ਹੇਠ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਨੇ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਦੇ ਜਸ਼ਨ ਪਾਏ ਫਿੱਕੇ। ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਮੌਕੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਮੀਂਹ ਦੀ ਸੰਭਾਵਨਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਵਿੱਚ ਡੈਮੋਕ੍ਰੈਟਿਕ ਨੈਸ਼ਨਲ ਕੈਕਸ ਦੇ ਡਿਪਟੀ ਚੇਅਰਮੈਨ ਡੋਨਲਡ ਨਾਰਖਰਾਸ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਵਾਲੇ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਨੇ ਅੰਤਰਰਾਸ਼ਟਰੀ ਪ੍ਰੈਸ ਵਿੱਚ ਪੰਜਾਬ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਲੀ ਵੱਲ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਤਰੀਕੇ ਵੱਧ ਰਹੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਤੇ ਜਲ ਤੋਪਾਂ ਬੈਰੀਕੇਡਿੰਗ ਆਦਿ ਦਾ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਨੋਟਿਸ ਲੈਂਦਿਆਂ ਭਾਰਤ ਅਤੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਧਿਕਾਰਾਂ ਦੀ ਜ਼ੋਰਦਾਰ ਹਮਾਇਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੋ ਇਸ ਸਮੇਂ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਕਾਨੂੰਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਢੰਗ ਨਾਲ ਵਿਰੋਧ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਭਾਰਤੀ ਕਿਸਾਨ ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਤੇ ਹਮਲਾ, ਆਪਣੀ ਆਰਥਿਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਤੇ ਹਮਲਾ ਮੰਨਦੇ ਨੇ। ਇਸ ਵਿੱਚ ਭਾਰਤੀ ਅਮਰੀਕੀ ਲੇਡੀ ਐਮਪੀ ਪ੍ਰਮਿਲਾ ਜੈਪਾਲ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੈ। ਅਮਰੀਕੀ ਕਾਂਗਰਸੀਆਂ ਨੇ 23 ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ ਲਿਖੀ ਇਸ ਚਿੱਠੀ ਵਿੱਚ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਲੈਟਰ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਸਿੱਖ ਅਮਰੀਕੀਆਂ ਲਈ ਵੀ ਖਾਸ ਚਿੰਤਾ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਇਸ ਨਾਲ ਹੋਰ ਭਾਰਤੀ ਅਮਰੀਕੀਆਂ ਉੱਤੇ ਵੀ ਭਾਰੀ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖ ਅਮਰੀਕੀ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜੱਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਭਾਰਤ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਚਿੰਤਿਤ ਨੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਪੋਂਪੀਓ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਗੰਭੀਰ ਸਥਿਤੀ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਭਾਸ਼ਣ ਦੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਪ੍ਰਤੀ ਸੰਯੁਕਤ ਰਾਸ਼ਟਰ ਦੀ ਪ੍ਰਤੀਬੱਧਤਾ ਨੂੰ ਹੋਰ ਮਜ਼ਬੂਤ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਣੇ ਭਾਰਤੀ ਹਮਰੁਤਬਾ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ SCCEC ਨੇ ਦਾਅਵਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖਵਾਉਣ ਲਈ ਭਾਈ ਹਰਜਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮੀਡੀਆ ਬੁਲਾਰਾ SCCEC, ਭਾਈ ਹਿੰਮਤ ਸਿੰਘ ਕੋਆਰਡੀਨੇਟਰ SCCEC, ਡਾਕਟਰ ਪ੍ਰਿਤਪਾਲ ਸਿੰਘ AGPC ਅਤੇ ਭਾਈ ਜਗਰਾਜ ਸਿੰਘ ਫਿਲਡੇਲਫੀਆ ਦੇ ਆਗੂ PS ਸਿੱਖ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਦੀ ਆਰਮੀ ਵਿੱਚ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਘੁੰਮਣ ਪਹਿਲੇ ਸਿੱਖ ਆਗੂ ਬਣ ਗਏ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਹਾਸਲ ਹੋਈ ਹੈ। ਜੌਨ ਮੌਨਸ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਤੋਂ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ ਹੈ ਜੋ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਤੋਂ ਮਾਸਟਰਸ ਆਫ ਬਿਜ਼ਨਸ ਐਂਡ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੀ ਡਿਗਰੀ ਲੈਣ ਵਿੱਚ ਸਹਾਈ ਹੋਏ ਨੇ। ਇਹ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ 2 ਲੱਖ ਡਿਗਰੀ ਦੀ ਹੋਏਗੀ। ਕੈਪਟਨ ਘੁੰਮਣ ਇਸ ਬਕਾਰੀ ਸਕਾਲਰਸ਼ਿਪ ਵਿੱਚ ਜੇਤੂ ਵਜੋਂ ਉਪਰੋਕਤ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਵਜੋਂ ਨਾਮਜ਼ਦ ਕੀਤੇ ਗਏ 13 ਲੋਕਾਂ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨੇ ਜੋ ਅਜਿਹਾ ਸਨਮਾਨ ਲੈਣ ਵਾਲੇ ਪਹਿਲੇ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆਈ ਸਿੱਖ ਬਣ ਗਏ ਨੇ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਕਈ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਮਿਸ਼ਨਾਂ ਅਤੇ ਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਅਗਵਾਈ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਕੈਪਟਨ ਘੁੰਮਣ ਸਿੰਘ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਉਸ ਦੀ ਇਹ ਚੋਣ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ, ਹੁਨਰ, ਅਕਾਦਮਿਕ ਉੱਤਮਤਾ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਸਿੱਖਿਆ ਰਾਹੀਂ ਹੋਰ ਵਿਕਾਸ ਕਰਨ ਦੀ ਇੱਛਾ ਅਤੇ ਵਿਆਪਕ ਭਾਈਚਾਰੇ ਦੀ ਸੇਵਾ ਦੇ ਇਰਾਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਇੱਥੇ ਦੱਸਦੀਏ ਕਿ ਕੈਪਟਨ ਘੁੰਮਣ ਪਿਛਲੇ 10 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਇਵੇਂ ਹੀ ਫੌਜ ਵਿੱਚ ਸੇਵਾ ਨਿਭਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਫੌਜੀ ਸਿਖਲਾਈ ਦੌਰਾਨ ਉਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਸਿਵਲ ਇੰਜੀਨੀਅਰਿੰਗ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਪ੍ਰਬੰਧਨ ਵਿੱਚ ਮਾਸਟਰਸ ਇਨ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਵੀ ਕੀਤੀ, ਜੋ ਪੰਜਾਬ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਫਤਿਹਗੜ੍ਹ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਾਂਗ ਉਸ ਦਾ ਖਾਸ ਦੋਸਤ ਚੀਨ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਵਿੱਚ ਅੱਤਵਾਦ ਫੈਲਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਵਿੱਚ ਲੱਗਿਆ ਹੈ। ਇਸ ਦੀ ਪੁਸ਼ਟੀ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਹੋਏ ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜਾਸੂਸਾਂ ਤੋਂ ਹੋਈ ਹੈ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਅਜਿਹੀ ਜਾਸੂਸਾਂ ਦੇ ਨੈਟਵਰਕ ਦਾ ਖੁਲਾਸਾ ਹੋਇਆ ਜਿਸ ਨਾਲ ਡਰੈਗਨ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਵਿੱਚ ਸ਼ਰਮਸਾਰ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਨੇ ਰਾਜਧਾਨੀ ਕਾਬੁਲ ਵਿੱਚ ਇੱਕ 10 ਮੈਂਬਰੀ ਚੀਨੀ ਮੋਡਿਊਲ ਦਾ ਪਾਂਡਾ ਭੰਨਿਆ ਜੋ ਇੱਕ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੈੱਲ ਦਾ ਸੰਚਾਲਨ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਇਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਡਿਪਲੋਮੈਟ ਅਤੇ ਸੁਰੱਖਿਆ ਅਧਿਕਾਰੀ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਕਾਬੁਲ ਅਤੇ ਨਵੀਂ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਤੋਂ ਜਾਣੂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਮਾਮਲਾ ਬੀਜਿੰਗ ਲਈ ਇੱਕ ਸ਼ਰਮਿੰਦਗੀ ਦੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ, ਜੋ ਹੁਣ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੁਕਾਉਣ ਲਈ ਅਸ਼ਰਫ ਗਨੀ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਨੇ 10 ਚੀਨੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਫੜਿਆ ਹੈ ਜੋ ਕਾਬੁਲ ਵਿੱਚ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੈੱਲ ਚਲਾ ਰਹੇ ਸਨ ਅਤੇ ਜਾਸੂਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਦੇ ਰਾਸ਼ਟਰੀ ਸੁਰੱਖਿਆ ਦਫ਼ਤਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਸੂਸੀ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਅਤੇ ਅੱਤਵਾਦੀ ਸੈੱਲ ਚਲਾਉਣ ਦੇ ਦੋਸ਼ ਵਿੱਚ ਹਾਲ ਹੀ ਵਿੱਚ ਹਿਰਾਸਤ ਵਿੱਚ ਲਏ ਗਏ 10 ਚੀਨੀ ਨਾਗਰਿਕਾਂ ਨੂੰ ਚੀਨ ਦੀ ਜਾਸੂਸ ਏਜੰਸੀ ਸੂਬਾ ਸੁਰੱਖਿਆ ਮੰਤਰਾਲਾ ਨਾਲ ਜੁੜਿਆ ਮੰਨਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਦੀ ਲਾਸ ਐਂਜਲਸ ਕਾਉਂਟੀ ਦੇ ਇੱਕ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਸਟੋਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦੁਆਰਾ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਕੇ ਮਹਿਲਾ ਦੀ ਹੱਤਿਆ ਕਰਨ ਦਾ ਮਾਮਲਾ ਸਾਹਮਣੇ ਆਇਆ ਹੈ।
अधिकारियों द्वारा दी जानकारी मुताबिक लॉस एंजलिस काउंटी विच शाम नूं कोल दे डिपार्टमेंट स्टोर विच होए झगड़े दौरान एक औरत नूं कथित तौर ते गोली मार के दोषी व्यक्ति घटना स्थान तो भजन विच कामयाब रहा। यह घटना लॉस एंजलिस तो लगभग 20 मील दक्षिण पूरब विच विटियर शहर के विटवुड टाउन सेंटर विच मंगलवार दी शाम नूं वापरी ਅਤੇ ਗੋਲੀ ਚੱਲਣ ਦੀ ਸੂਚਨਾ ਮਿਲਣ ਉਪਰੰਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀ ਘਟਨਾ ਸਥਾਨ ਤੇ ਪਹੁੰਚੇ। ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਗਵਾਹਾਂ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਅਤੇ ਔਰਤ ਸਟੋਰ ਵਿੱਚ ਬਹਿਸ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਅਤੇ ਇਸੇ ਦੌਰਾਨ ਆਦਮੀ ਨੇ ਇੱਕ ਬੰਦੂਕ ਦੁਆਰਾ ਔਰਤ ਨੂੰ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ ਅਤੇ ਮੁੱਢਲੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੁਆਰਾ ਉਸ ਨੂੰ ਮ੍ਰਿਤਕ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਮ੍ਰਿਤਕ ਮਹਿਲਾ ਦੀ ਜਨਤਕ ਤੌਰ ਤੇ ਪਛਾਣ ਸਿਰਫ 45 ਸਾਲ ਦੀ ਸਪੈਨਿਸ਼ ਔਰਤ ਵਜੋਂ ਹੋਈ ਹੈ, ਜਦਕਿ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਦੁਆਰਾ ਕਿਸੇ ਸ਼ੱਕੀ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਨਾਮ ਅਜੇ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਗਿਆ। ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਤਾਂ ਅਮਰੀਕੀ ਸੂਬੇ ਕੈਲੀਫੋਰਨੀਆ ਵਿੱਚ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਲਾਗ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਹੇ ਲਗਾਤਾਰ ਵਾਧੇ ਨੇ ਪ੍ਰਸ਼ਾਸਨ ਨੂੰ ਵੱਡੀ ਮੁਸੀਬਤ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਇਸ ਪ੍ਰਾਂਤ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਪੁਸ਼ਟੀ ਕੀਤੇ ਮਾਮਲਿਆਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ 2 ਮਿਲੀਅਨ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਇਸ ਪੱਧਰ ਤੇ ਪਹੁੰਚਣ ਵਾਲਾ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸੂਬਾ ਬਣ ਗਿਆ ਹੈ। ਜੌਨਸ ਹਾਪਕਿੰਸ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਦੁਆਰਾ ਜਾਰੀ ਕੀਤੇ ਗਏ ਅੰਕੜਿਆਂ ਮੁਤਾਬਿਕ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਬਾਦੀ ਵਾਲੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਮਹਾਮਾਰੀ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਹੁਣ ਤੱਕ 2,10,157 लाख ਦੇ ਮਾਮਲੇ ਦਰਜ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ, ਜਦਕਿ 23,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਇਸ ਵਾਇਰਸ ਨਾਲ ਮਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਸਿਹਤ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਮੁਤਾਬਿਕ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਵਾਇਰਸ ਦੀ ਵਧੀ ਲਾਗ ਪਿੱਛੇ ਲੋਕਾਂ ਦੁਆਰਾ ਕੀਤੀ ਅਣਗਹਿਲੀ ਅਤੇ ਥੈਂਕਸਗਿਵਿੰਗ ਵਰਗੇ ਤਿਉਹਾਰਾਂ ਮੌਕੇ ਕੀਤੇ ਇਕੱਠਾਂ ਦੀ ਲਾਪਰਵਾਹੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਗਾਤਾਰ ਹੋਏ ਵਾਧੇ ਕਾਰਨ ਤਕਰੀਬਨ 18,000 ਤੋਂ ਵੱਧ ਲੋਕ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਵਿੱਚ ਭਰਤੀ ਨੇ। ਕੈਨੇਡਾ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਜਸਟਿਨ ਟਰੂਡੋ ਨੇ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਹੇ ਫੈਡਰਲ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਸੰਬੰਧੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਨ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ फाइजर की रेगुलेटरी प्रवानगी तो बाद मोडरोना वैक्सीन नूं प्रवानगी मिल चुकी है। उन्होंने भी दस्सिया कि जनवरी विच फाइजर वैक्सीन दियां 2,50,000 होर डोज ले लिया जाणगियां। फाइजर ते मोडरोना दियां 1.2 मिलियन खुराकां 31 जनवरी तक कैनेडा विच पहुंच जाणगियां। We got the news that Health Canada has completed the review of the Moderna vaccine and found it to be safe and effective. Canada has an internationally recognized process of independent review, and I know that our best experts have upheld this highest standard. Now that Health Canada has approved the Moderna vaccine, we have the green light to start rolling it out across the country. The first doses of our guaranteed 40 million dose order from Moderna will arrive in the coming days. Santé Canada a passé en revue le vaccin de Moderna et a déterminé qu'il est sécuritaire et efficace. Le Canada dispose d'un processus d'examen indépendant qui est reconnu à l'échelle internationale et je sais que nos meilleurs experts ont respecté les normes les plus élevées à cet égard. Maintenant que le vaccin de Moderna a été approuvé par Santé Canada, nous pouvons commencer à le distribuer à travers le pays. Les premières doses faisant partie de notre entente de 40 millions de doses vont arriver dans les prochains jours. Plus tard aujourd'hui, je vais m'entretenir avec Dr Afeyan de Moderna, un ancien diplômé de McGill, à propos des livraisons et des efforts pour vacciner les Canadiens le plus rapidement possible. On the Pfizer vaccine, today I also have some more good news to share. I can announce that we will be receiving an additional 250,000 doses from Pfizer next month. That takes us up to a total of almost 751,000 Pfizer vaccine doses for January. Between the early doses we've already received and the shipments now scheduled, we're on track to have at least 1.2 million doses from both Pfizer and Moderna delivered by January 31st. Our government's top priority is keeping Canadians safe. As cases keep rising, we will continue to be there for communities that need additional targeted support. We've now extended the Canadian Red Cross deployment for long-term care homes in Quebec. वातावरण कैनेडा का कहना है कि क्रिसमस मौके टोरंटो विच भारी मींह हो सकता है। वातावरण कैनेडा ने इस संबंधी जानकारी दी है। किया जा रहा है कि वीरवार नूं भारी मींह पै सकता है। किया जा रहा है कि 15 ਤੋਂ 25 mm तक ਇਹ ਮੀਂਹ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਵੀਰਵਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ ਮੀਂਹ ਦੇ ਨਾਲ ਬਰਫ਼ ਪੈਣ ਕਾਰਨ ਠੰਡ ਹੋਰ ਵੱਧ ਹੋਣ ਦੇ ਅਸਾਰ ਨੇ। ਵਾਤਾਵਰਨ ਕੈਨੇਡਾ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਤੋਂ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਸਵੇਰ ਤੱਕ ਬਰਫ਼ਬਾਰੀ ਹੋਏ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਸਮੇਂ ਸਿਰ ਘਰੋਂ ਕੰਮ ਲਈ ਨਿਕਲਣ ਅਤੇ ਫਿਰ ਕਾਹਲੀ ਨਾ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੋਈ ਰਾਹ ਬੰਦ ਹੋਵੇ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਡਰਾਈਵਰਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰਨ ਕਿਉਂਕਿ ਸੜਕਾਂ ਤੇ ਤਿਲਕਣ ਹੋਣ ਕਾਰਨ ਦੁਰਘਟਨਾਵਾਂ ਵਾਪਰਨ ਦਾ ਖਤਰਾ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ ਹੈ।
ਜ਼ਿਕਰ ਖਾਸ ਹੈ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਿੱਚ ਤਾਲਾਬੰਦੀ ਕਾਰਨ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਿਨਾਂ ਕੰਮ ਦੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਕੈਨੇਡਾ ਸਿਹਤ ਵਿਭਾਗ ਵੱਲੋਂ ਬਾਇਓਨਟੈਕ ਅਤੇ ਫਾਈਜ਼ਰ ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਮੋਡਰਨਾ ਵੈਕਸੀਨ ਨੂੰ ਵੀ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣ ਲਈ ਕੈਨੇਡਾ ਹੈਲਥ ਵਿਭਾਗ ਨੇ ਸੰਸਦ ਹਿੱਲ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕੀਤੀ। ਸੀਨੀਅਰ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਸੁਪ੍ਰਿਆ ਸ਼ਰਮਾ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਇਹ ਦੂਜੀ ਕੋਵਿਡ-19 ਵੈਕਸੀਨ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਦੇ ਖਾਤਮੇ ਲਈ ਮਨਜ਼ੂਰੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ। Today I'm here to talk to you about Health Canada's authorization of the second COVID-19 vaccine manufactured by Moderna. This authorization is a critical step in ensuring a COVID-19 vaccine is available to all Canadians in all parts of the country. Unlike some of the other vaccines in use around the world, it doesn't need to be transported and stored at extremely cold temperatures. Since many Canadians live outside major urban areas, this vaccine can be used in communities that haven't had access to COVID-19 vaccines to date. Health Canada authorized the vaccine after an independent and thorough scientific review for safety, efficacy, and quality. After assessing all the data, we concluded that there was strong evidence that showed the benefits of this vaccine outweighed the potential risks. Health Canada approved this vaccine through an interim order pathway that allowed us to accelerate the overall review process. Although this process was completed in a shorter time frame, Health Canada's rigorous standards were upheld. Under an interim order, Health Canada allows vaccine manufacturers to submit data to us as it becomes available, and for Health Canada experts to start the review process right away. We accepted and assessed information from Moderna as it became available during the vaccine's development, and this rolling review shortened the time it takes to authorize a new product. We've had departmental scientists working constantly on this rolling review. It's important to note that we will still go through all the same steps during the review process as we would if reviewing all the data at once. As soon as this vaccine is starting to be administered across the country, Health Canada and the Public Health Agency of Canada will monitor for any adverse events in collaboration with the provinces and territories, international partners, and the manufacturer. As with all vaccines, we will take action if any safety issues are identified. The interim order also gives us the authority to impose terms and conditions on any authorization. We authorize the Moderna vaccine with terms and conditions that require the manufacturer to continue providing information to Health Canada on the vaccine's safety, effectiveness, and quality to ensure that its benefits continue. ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੇ ਮੇਅਰ ਜੌਨ ਟੋਰੀ ਨੇ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਬਾਰੇ ਅਪਡੇਟ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਟੋਰਾਂਟੋ ਸ਼ਹਿਰ ਅਜੇ ਵੀ ਲਾਕਡਾਊਨ ਦੀ ਸਥਿਤੀ ਵਿੱਚ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਵਰਗੇ ਤਿਉਹਾਰ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਲਾਕਡਾਊਨ ਲਾਗੂ ਕਰਨਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਫੈਸਲਾ ਸੀ, ਪਰ ਜਨਤਕ ਸੁਰੱਖਿਆ ਲਈ ਅਜਿਹਾ ਕਰਨਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਨਾਲ ਹੀ ਟੋਰਾਂਟੋ ਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਘਰ ਰਹਿਣ ਅਤੇ ਸੁਰੱਖਿਅਤ ਰਹਿਣ ਦੀ ਅਪੀਲ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਹੋਵੇਗਾ ਕਿ ਇਹ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਬਾਕੀ ਕ੍ਰਿਸਮਸ ਵਰਗੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਮਹਾਮਾਰੀ ਕਾਰਨ ਇਹ ਤਿਉਹਾਰ ਮਨਾਉਣ ਦੀ ਰੀਤ ਬਦਲਣੀ ਪਵੇਗੀ। ਨਾਲ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟੋਰਾਂਟੋ ਲਈ ਐਡੀਸ਼ਨਲ ਫੰਡਿੰਗ ਦਾ ਵੀ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। We remain under lockdown now, and a further, harder province-wide lockdown starts on Boxing Day, the day after Christmas Day. I continue to urge all Toronto residents to stay home as much as possible. Please stay home. And I urge people again to understand that this Christmas has to be different. Please limit your in-person Christmas celebrations to only the people that you live with. We've been getting ready for a very different kind of Christmas by FaceTiming our children and grandchildren, and it's not the same, but the connection is still very real. We all need that connection. We all need that love and support, especially right now. I know this won't be an easy Christmas for many, and I understand that after this long, difficult year, we all want to be in person with our loved ones. But your sacrifice this Christmas by not being with any of your loved ones that you don't live with will help protect your family and friends and help to stop the spread of this virus in our city. This week, more vaccine was rolled out to more hospitals in our city and more long-term care workers, some of our bravest frontline heroes. Throughout this pandemic, they actually received a vaccination. We're going to get through this tough time, but we need to hunker down right now to protect each other, to protect the healthcare system, and to help those very same frontline workers to protect them, because our behavior in stopping the spread of this virus also protects them so they can do their work to protect us. Now, our city's commitment to helping residents in areas that have been disproportionately hard hit by COVID-19, those efforts are continuing. Today, I'm pleased to announce further investments that will help vulnerable residents of our city and the neighborhoods in which they live. Funding from the third round of our TO Supports Investment Fund is flowing now.
and it'll flow through to the end of the year to community-based agencies who are supporting vulnerable populations impacted by this pandemic. The City of Toronto is allocating an additional $3.12 million from the TO Supports Investment Fund. ਟੋਰਾਂਟੋ ਦੀ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਐਲਨ ਡਬੇਲਾ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੈ ਕਿ ਲਾਕਡਾਊਨ ਅੰਦਰ ਕੰਮ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕੇਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਸ਼ਹਿਰ ਅੰਦਰ ਲਗਾਤਾਰ ਵਧ ਰਹੇ ਕੋਰੋਨਾ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਇਹ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਲਾਕਡਾਊਨ ਦਾ ਬਾਕੀ ਸ਼ਹਿਰਾਂ ਦੇ ਮੁਕਾਬਲੇ ਰਿਸਪਾਂਸ ਵਧੀਆ ਹੈ। ਲਾਕਡਾਊਨ ਦਾ ਕੋਰੋਨਾ ਵਾਇਰਸ ਤੇ ਪ੍ਰਭਾਵ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। Many people are asking, is this going to work? And has it worked so far? And that's a fair question, given the nature of the case counts. So to that, I'd say this, which I have said before. It's hard to prove what didn't happen as a result of the measures that have been implemented. I'm confident the measures have limited the resurgence of COVID-19, because if you look at other places that opted for more limited responses, you see the result reflected in the spread of the disease. I think there's merit to the province-wide approach, because if we can reduce the amount of contact people are having with one another, it follows that COVID-19 will find it harder to spread. The virus needs us to give it the means to keep spreading. COVID-19 has infiltrated every aspect of life. No one component of a plan is going to solve this problem. Bringing COVID-19 under control will be the result of multiple solutions, and this includes the choices that each of us makes where we can in our daily lives. On this, my last report before the holidays, I'm reporting 628 new cases of COVID-19 in Toronto. There are 321 people in hospital and 85 people are in the ICU. Sadly, we have received reports of another 17 deaths. The end of life is one of life's few guarantees. But in so many instances over the course of this past year, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ ਦੀ ਮੈਡੀਕਲ ਅਧਿਕਾਰੀ ਡਾਕਟਰ ਬੌਨੀ ਹੈਨਰੀ ਨੇ BC ਅੰਦਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਆਊਟਬ੍ਰੇਕਸ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦਿੱਤੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਦੌਰਾਨ ਗ੍ਰਾਫਿਕਲੀ ਐਪੀਡੈਮੀਓਲੋਜੀਕਲ ਸਥਿਤੀ ਤੇ ਚਾਨਣਾ ਪਾਇਆ। ਉਹਨਾਂ ਭੂਗੋਲਿਕ ਆਧਾਰ ਤੇ BC ਅੰਦਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਕੇਸਾਂ ਦੇ ਅੰਕੜੇ ਉਜਾਗਰ ਕੀਤੇ। ਜਨਵਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਸੰਬਰ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੀ ਪੂਰੀ ਸਥਿਤੀ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ ਹੈ। Today we're going to present an update on where we are in the trajectory of our pandemic here in British Columbia and some of the data that we're using, and then we'll go through our usual report. So to start with, the epidemiology of what has happened in our pandemic and bring people up to date. This represents the geographic distribution of cases of COVID-19 by what we call the health service delivery area, so a larger health grouping, updated until the blue graph is the number of cases we've had since January, the cumulative geographic distribution, and the one on the right, the yellow and orange, includes the past 7 days. And as you can see, the progression of the pandemic really has been concentrated, or the largest number of cases have been concentrated in the Fraser region, with some, of course, increase in interior health and in the north. As the number of cases of COVID-19 have increased over the past number of weeks and months, we are now able to present data by local health area, and that is a more granular understanding of where cases have been. And I will remind people that this is our average daily rate per 100,000 population, and local health area represents the communities where people live who have tested positive for COVID-19. So that is our convention across the country, that we report by where people live. It may not reflect where they have been exposed to COVID-19, because we know that that can happen if people are traveling, if they've been to other places, if they work in different areas.
virus from where they live. But it does give you a good representation of the areas where we have the highest rates of COVID-19 in the province right now. ओंटारियो सूबे विच बीते 24 घंटे दौरान कोरोना के 2400 नवे मामले दर्ज किए गए। पिछले हफ्ते तो लगभग 2300 मामले दर्ज हो रहे सन। सूबे के सेहत मंत्री ने दस्सिया कि बीते दिन सूबे विच कोरोना के 2408 नवे मामले दर्ज होए ने। मंगलवार नूं इत्थे 2202 नवे मामले दर्ज होए सन। हालांकि 16 दिसंबर नूं 2432 मामले दर्ज होए सन, जो सब तो वध सन। दस्सिया जा रहा है कि सूबे की लैब विच बीते दिन 56660 लोगों का कोरोना टेस्ट किया गया, जिन्हां विचों 4.8% मामले कोरोना पॉजिटिव मिले ने। हालांकि पिछले हफ्ते 5.1% मामले कोरोना नाल संबंधित मिले सन। 24 घंटे दौरान 41 होर लोगों की मौत हुई है, जिन्हां विचों 16 लॉन्ग टर्म केयर होम के रहने वाले सन। ताज़ा डाटा मुताबिक लगभग 1000 लोग हस्पताल विच कोरोना का इलाज करवा रहे हैं, जिन्हां विचों 275 लोग ICU विच भर्ती ने। बीते दिनी टोरंटो विच 629, पील रीजन विच 448, विंडसर एसेक्स विच 234 ਅਤੇ ਯਾਰਕ ਰੀजन विच 150 नवे मामले दर्ज हुए हैं। बलोचिस्तान विच मनुखी अधिकारां दे घाट नूं लैके पाकिस्तान की फौज के खिलाफ मोर्चा खोलण वाली करीमा बलोच की लाश कैनेडा के टोरंटो विच मिली। करीमा के कतल का शक प्रगटाया जा रहा है। अजिहा मन्निया जा रहा है कि पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी ISI ने करीमा का कतल किया है। उत्थे ही करीमा की मौत तो बाद सोशल मीडिया से उसनूं इंसाफ देने की मांग ने जोर पड़ लिया है। अंतर्राष्ट्रीय मनुखी अधिकार संस्था एमनेस्टी इंटरनेशनल ने भी दोषियों को सजा देने की मांग की है। संस्था ने ट्वीट किया कि टोरंटो में समाज सेविका करीमा बलोच की मौत होना बहुत ही दुखदायी गल है। इसकी तुरंत और प्रभावशाली तरीके जांच होनी चाहिए, दोषियों को सजा मिलनी चाहिए। इत्थे दस दईए कि करीमा भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपना भरा मानती सी। हुण करीमा बलोच को लैके चर्चावां तेज हो चुकियां ने। जिक्र खास है कि बलोचिस्तान के कारकुन और मनुखी अधिकारों का बचाव करने वाले लोगों ने शरणार्थियों की सुरक्षा न कर पाने ते कनेडियन सरकार की निंदा की है। वो इस मामले में जल्द सुनवाई की मांग कर रहे हैं। देश निकाला दिते बलोच नेता और बलोच रिपब्लिकन पार्टी के केंद्रीय बुलारे शेर मोहम्मद बुख्ती ने ट्वीट करके कहा कि करीमा बलोच का अचानक देहांत किसी सदमे तो घट नहीं है। कैनेडा सरकार का फर्ज बनता है कि वह इस घटना की जांच करे और परिवार और बलोच राष्ट्र को सारे तथ्यों तो जाणू करवाए। ते हुण एक सोगमई खबर। गुरुद्वारा दुख निवारण साहिब सरी कैनेडा के प्रधान ज्ञानी नरिंदर सिंह जी की माता हरनाम कौर वालिया का बीते दिन देहांत हो गया। वो 93 वरियां की उम्र में संसारिक यात्रा पूरी करदियां गुरु चरणों में जा विराजे ने। फगवाड़ा के पिंड रानीपुर नाल संबंधित परिवार नाल श्री अकाल तख्त साहिब के जथेदार ज्ञानी हरप्रीत सिंह जी, तख्त श्री केसगढ़ साहिब के जथेदार ज्ञानी रघबीर सिंह जी, श्री अकाल तख्त साहिब के साबका जथेदार ज्ञानी गुरबचन सिंह जी, सिंह साहिब ज्ञानी जगतार सिंह हेड ग्रंथी श्री दरबार साहिब, संत सेवा सिंह खडूर साहिब वाले, संत ज्ञानी अमीर सिंह जवद्दी टकसाल वाले, भाई पिंदरपाल सिंह कथावाचक, पंथ श्रोमणी रागी भाई हरजिंदर सिंह श्रीनगर वाले आदि ने गहरे दुख का प्रगटावा किया है। करणवीर सिंह देओल उम्र 23 साल, जिसनूं प्यार नाल पहलवान किया जाता सी, दा बीते दिनी अचानक देहांत होने नाल परिवार ते उन्हां दे पिंड पंडाल दूहा विच माहौल गमगीन हो गया। दस दईए कि करणवीर सिंह अपने चाचे तायां दे 4-5 परिवारां विच इकलौता पुत्तर सी। वो कैनेडा के शहर एडमिंटन विच ट्रक चलाउंदा सी। इत्थे जिक्र खास है कि करणवीर सिंह एक स्पोर्ट्समैन भी सी ते पहलवानी भी करदा सी। नशे तो दूर रहने वाले इस नौजवान का शौक अपने शरीर को फिट रखना सी। इसकी मृतक देह नूं पुलिस कार्रवाई तो बाद पंजाब भेजा जाएगा। ते वधेरे जानकारी लई तुसीं स्क्रीन ते लिखे इस नंबर ते संपर्क कर सकते हो। फिलहाल वर्ल्ड न्यूज़ विच इन्ना ही। देश दुनिया दी बाकी खबरां दी जानकारी तुसीं बने रहो साडे नाल छड्डिका टाइम टीवी ते। धन्नवाद।